أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع البصير، الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم. بسم الله الخلاق العليم، الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم. بسم الله الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير. بسم الله الذي ليس كمثله شيء وهو العليم القدير. بسم الله العزيز الكريم، الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم. بسم الله الغفور الذي ليس كمثله شيء وهو الغفور الرحيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولياء والشهداء والصالحين. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في المرسلين. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. إلى حضرة النبي محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى آله وأصحابه وأمته أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إلى حضرة النبي بليا ابن ملقن دلف عليه السلام، شيء لله لهم الفاتحة. السلام عليكم يا رجال الغيب، يا أولياء قطب، يا غوث، أعينوني بعون الله وبحرمة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، شيء لله لهم الفاتحة. ورحمة الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. وجود. يا روح الإضافي لا نفي، يا روح البقت إلهام في، يا روح القدس إلا إثبات، يا روح الحق الله ثبت. أشهد أن لا إله إلا الله. وجود. يا روح الإضافي لا نفي، يا روح البقت إلهام في، وأشهد أن محمدا رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jadi, keuneuk peugah inoe bah seumayang. Jadi, watée seumayang na geubagi limong boh watée. Peurtama, watée zuhur. Lheueh nyan asar, lheueh nyan maghrib, lheueh nyan isya, lheueh nyan suboh. Geukheun teuk Islam. Nyoe geucok asal Islam, seulamat. Seulamat seujahteuralah dunia akhirah. Nyan geukheun Islam. Sabab Islam awai daripada huruf alif, meumakna insya. Insya. Óh lheueh nyan suboh. Óh lheueh nyan luho. Ha, luho. Óh lheueh nyan asar. Óh lheueh nyan maghrib. Geukheun Islam. Alif, isyarah alif bunoe alif bak watée seumayang nyan keu insya. Insya. Óh lheueh nyan sin isyarah suboh. Nah, óh lheueh nyan lam isyarah luho. Óh lheueh nyan asar, meumakna asar nyoe makna huruf, ha, ya Islam. A, asar. Ha, óh lheueh nyan geukheun mim, maghrib. Jadi, limong boh watée geupeutakluek bak tanyoe dalam sehari semalam limong boh watée. Sabab geupeutanggong, tanggong jaweueb uroe nyoe bak Nabi menyampaikan syariat, geupeugah ngon likot, berarti karena tuboh manusia nyoe leungkap dan sempurna. Man hak tanggong jaweueb bak manusia nyoe geupeuteuneuk nyoe, ka balek, ka geupeubrat huköm bak geutanyoe, maka tanyoe tamita beubalek droe teuh, bah teudo'oh cara seumayang. Meunyoe seumayang beuti, niet seumayang beuti bak syariat luho, usalli fardhal zuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Nyan mantong syariat, niet syariat seumayang luho, mantong lafai niet seumayang luho. Meunyoe tatamong beuti niet beuti lafai seumayang asa, usalli fardhal asri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Nyan geukheun lafai niet seumayang syariat asar. Óh lheueh nyan meulafai beuti niet seumayang mugreb, usalli fardhal maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Nyan lafai niet beuti seumayang mugreb. Lafai mantong nyan. Meunyoe lafai seumayang beuti syariat insya, usalli fardhal insya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Nyan mantong lafai syariat seumayang insya. Óh lheueh nyan lafai seumayang beutiniat suboh, usalli fardha subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Nyan tapeuikot imum lé ureueng mu'um. Nyan mantong syariat seumbahyang bak watée luhô, watée asa, watée meugreb, watée isya, watée suboh, nyan lafai deungon kalam tanyoe, qauli. Nyan lafai mantong. Tatamong dalam tarekat, keupada hakikat lafai niat seumbahyang luhô. Aku duduek lam kuta Allah. Ulôn tamong lam Baitullah. Ulôn seumbah Zat nyang Esa. Asai bak Allah, luwoe bak Allah lam kalimah la ilaha illallah. Lôn dong di ateueh aras Allah. Lôn udeb lam Ka'bah Baitullah. Lôn tamong lam alif Allah. Lôn ikot Rasulullah. Lôn duek lam takbir, lam berdiri sifatullah. Wujud Allah nyang lôn pandang nyoe, nyang lôn lafai nyoe lafai Allah. Nyang geukheun ka itamong lam tarekat seumbahyang. Sabab lam tarekat seumbahyang nyoe hana lé watée. Deuh di luwa watée luhô, tapi dalam ka deuh hakikat. Sabab ka tamong lam kuta Allah, lam Baitullah. Nyang geukheun tarekat niat seumbahyang. Ha, tarekat niat seumbahyang luhô tapeugah. Nyan. Óh lheueh nyan tatamong dalam hakikat seumbahyang luhô. Tatamong lam hakikat niat lafai seumbahyang luhô. Usalli fardha seumbahku. Roh jasad dalam musalla. Usalli wujud sebenar-benar zat, roh jasad Nur Muhammad. Yang disembah Maha Suci, yang menyembah suci. Akulah buah persembahan. Aku salat, Muhammad imam, zat keu kiblat, sifat nyang pandang. La qadirun, la muridun, la alimun, la hayyun, la sami'un, la basirun, la mutakallimun fil haqiqati illallahu. Zuhri, peureulée hakikat karena Allah Taala. Nyang geukheun hakikat seumbahyang luhô. Hakikat seumbahyang luhô. Zuhri peureulée hakikat karena Allah Taala. Inan hana lé rakaat. Ka bak sabe-sabe taceukat luhô nyoe karena na tacok bak watée, dasar bak isya, isyarah bak luhô. Nyang geukheun hakikat niat lafai seumbahyang luhô. Nyang pai taboh zuhri peureulée hakikat karena Allah Taala. Ka taseurahkan tanyoe bak la qadirun. Nyan mantong hakikat. Nyang ka lhée boh niet lafai. Peurtama syariat, keudua tarekat, keulhée keupeuet. Usalli Rabbi bi Rabbi zat. Farzal seumbah diriku seuhidupku lam zat. Sah zat. Kun meuhimpon syahadat, salat, zakat, haji, min kunhi zat Muhammad. Ah. Kunhiku zat mutlak. Hayyun zat Tuhan, alimun zat Tuhan, muridun zat Tuhan, qadirun zat Tuhan, sami'un zat Tuhan, basirun zat Tuhan, mutakallimun zat Tuhan, fil haqiqati zat Tuhan, wajibul maujud zat Tuhan, wajibul ghaib rahasia Tuhan. Nyan niat makrifah, niat makrifah seumbahyang luhô. Seurah diri geutanyoe habéh mandum hayyun zat Tuhan, fil haqiqati zat Tuhan. Beurmula seumbahyang Nabi Ibrahim, nakeuh seumbahyang luhô. Nabiullah Ibrahim hijô warnanya, geukheun watée luhô hijô watée, hijô warna. Hijô, watée cét timang. Nyang kheun warna, nyang kheun watée mantong warna. Beurmula seumbahyang Nabi Ibrahim, Nabiullah Ibrahim, hijô warnana, hijô warnanya. Timang, cok uroe timang nyang hijô, hijô warna. Alam arwah. Nyang ka peuduek bak alam arwah. Zahir Allah, zahir Muhammad. Keuluar daripada otak Nabi wujud ilmu nur syuhud. Nyan contoh. Jadi geupeugah inoe, seumayang Nabi Ibrahim, Nabiullah Ibrahim hijau warna watée jih. Mana timang cok uroe ka geusé nyan ka hijau warna. Ji geucok isyarah bak hijau warna. Nyang muphom alam arwah, zahir Allah, zahir Muhammad keluar daripada otak Nabi wujud ilmu nur syuhud peuet boh rakaat. Toh nyang kheun peuet boh rakaat nyang keu geucok tu rot keluar bunoe. Berarti daripada otak Nabi wujud ilmu nur syuhud. Mu makna wujud ilmu nur syuhud, ideh kan kana isyarah bak dasar Nur Muhammad. Sabab ideh bak Nur Muhammad wujud ilmu nur syuhud. Keu isyarah droe bak hakikat droe Nabi Ibrahim bak wujud ilmu nur syuhud. Dasar ideh sabe-sabe seumayang. Maka seumayang Nabi Ibrahim nyoe peuet rakaat nyoe leungkap dan sempurna cit neu. Sabab geupuwoe bak makrifah, ya bunoe. Bak wujud ilmu nur syuhud. Bermula seumayang asar. Bermula seumayang Nabiullah Nuh. Kuning warnanya, alam misal, zahir Allah, awai Muhammad, keluar daripada dada Nabi, wadi mazi manikam. Jadi, peue kheun ban seumayang asa kuneng, watée ka syafaq ka itamong, beuti ka item mata uroe, kon ka kuneng. Kheun watée asar. Watée asar warna jih kon kuneng. Kuneng warna, ya, alam misal. Zahir Allah, awai Muhammad keluar daripada dada Nabi, wadi mazi manikam. Nyang keuh seumayang asar nyoe peuet boh beuti rakaat cit. Sabab wadi mazi manikam nyoe pusaka Nabi. Barang ka mulia ka geupeuduek lé Allah. Geuisyarah ateueh peuet boh wadi mazi manikam tu pusaka Nabi. Mumakna Nabiullah Nuh nyoe geucok bak watée kuneng, watée asar, nyang isyarah bak alam misal, phon alam arwah. Kalian alam misal. Geupeutrön daripada alam arwah nyang pertama seumayang luho. Geucok daripada alam arwah. Pakon han geucok keudeh beuti alam ahadiyah, wahdah, wahidiyah? Ideh ka sempurna seumayang. Nyoe geuisyarah beuti alam arwah nyoe, alam misal. Geukheun bak alam misal nyoe beuti keu seumayang, seumayang asar. Beuti seumayang Nabiullah Nuh. Kuneng warna jih, alam misal, zahir Allah. Ka geupeunyata. Zahir Allah, awai Muhammad, keluar daripada dada Nabi. Wadi mazi manikam. Peuet boh rakaat beuti seumayang Nabi Nuh. Cit beuti geucok daripada isyarah wadi mazi manikam. Puwoe babeh mandum bak Allah bunoe cit. Bak zat. Bermula seumayang Nabiullah Musa warnanya mirah, alam ijsam, zahir Muhammad. Batin Allah keluar daripada sulbi Nabi, ahdiyah, wahdah, wahidiyah. Nyang geutrok bak Nabi, beuti Nabiullah Musa nyoe, seumayang Nabiullah Musa nyoe seumayang beuti Maghrib, mirah. Ka warna jih ka mirah, ka iteubiet, ka ilôp mata uroe, ka mirah. Geukheun alam ijsam. Alam ijsam nyoe alam kandong mak. Geupajoh beuti ngon donya ka mirah darah. Darah isyarahnya nyang makanan sirullah. Maka geuisyarah di Nabi bunoe. Ha, isyarah Nabi seumayang beuti Maghrib nyoe, warna jih mirah, alam ijsam. Zahir Muhammad, batin Allah keluar daripada sulbi Nabi, ahdiyah, wahdah, wahidiyah. Jadi lhée boh rakaat, ahdiyah, wahdah, wahidi, ka geupeuék keudeh bak thon tu. Bak dasar ideh jih gayeng peuteun, ahdiyah, wahdah, wahidiyah. Beuti seumayang Nabi Musa warna jih mirah, alam ijsam, zahir Muhammad, batin Allah, keluar daripada sulbi Nabi, ahdiyah, wahdah, wahidiyah. Lhée boh rakaat, ahdiyah, wahdah, wahidiyah. Nyan seumayang Nabi Musa. Bermula seumayang Nabiullah Isa, hitam warnanya, alam insan, akhir Allah, awai Muhammad keluar daripada rukung Nabi. Rukun Nabi, air, api, angin, tanah. Nyang geupeugah seumayang Nabi Isa, Nabiullah Musa seumayang Isya. Warna jih hitam, alam insan. Bunoe alam arwah, alam misal, alam ijsam, alam insan. Alam insan, akhir Allah, awai Muhammad, keluar daripada rukun Nabi, air, api, angin, tanah. Nyan keuh, wal awalu wal akhiru wal zahiru wal, ka lahir berarti alam insan, zahir Muhammad. Berarti inoe geupeugah berarti air, api, angin, tanah. Berarti peuet rakaat. Tanah, air, angin, api. Ha, peuet rakaat. Nyang keu geupeugah asar droe teuh bah depan seumayang. Pat geucok seumayang berarti Nabi Ibrahim seumayang leuhô. Pakon teuma peuet rakaat seumayang Nabi Ibrahim? Karena geupeugah hakikat bak Nabi Ibrahim, bak Nur Muhammad, wujud, ilmu, nur, syuhud. Oleh nyan meunan di asar, pakon asar nyoe peuet rakaat? Pat geucok lé Nabi, berarti Nabi Nuh, Nabiullah Nuh peuet rakaat. Karena zahir Allah awai Muhammad keluar daripada dada Nabi, wadi, mazi, mani, manikam. Wadi, mazi, manikam peuet rakaat. Sabab geupeutrön bijéh, geupeutrön isyarah keuneurot, maka geupeutanggung makna hakikat. Geupeutanggong tu seumayang berarti Nabiullah Nuh, ji wadi manikam, wadi, mazi, manikam peuet rakaat. Oleh nyan mugreb, pakon na mugreb ban seumayang Nabiullah Musa lhée rakaat? Karena zahir Muhammad, batin Allah keluar daripada sulbi Nabi, ahdiyah, wahdah, nyan dasar ahdiyah, wahdah, wahidiyah. Maka Nabi Musa nyoe geuseumayang lhée boh rakaat karena ahdiyah, wahdah, wahidiyah. Ya. Oleh nyan Nabiullah Isa, hitam warna jih, alam insan, akhir Allah awai Muhammad keluar daripada rukun Nabi, air, api, angin, tanah. Berarti nyang keunan Nabi Isa geuseumayang peuet rakaat bak seumayang Isya nyoe karena air, api, angin, tanah peuet rakaat. Bermula seumayang suboh, Nabiullah Adam. Ha, seumayang suboh, seumayang Nabiullah Adam. Putéh warnanya, wahidiyah, batin Allah zahir Muhammad keluar daripada ubon-ubon Nabi, jalal dan jamal, keindahan dan kemuliaan nyawöng tuboh. Nabi Adam geusujud dua rakaat, geusujud kepada Allah. Karena nyawöng ngon tuboh geupeutreun geusujud. Nyang keunan Nabi Adam geuseumayang dua rakaat seumayang suboh, karena nyawöng ngon tuboh bak tuboh nyoe, bak tuboh gobnyan. Karena wahidiyah itu Adam asma, batin Allah zahir Muhammad, leumah teuk Muhammad keumuliaan bunoe sifat jalal dan jamal, keindahan dan kemuliaan. Maka geupeugah bah seumayang nyoe dari limong boh watée, limong droe geupeulahé Nabi uroe nyoe, Nabi berarti Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Adam. Maka geupeusempurna seumayang geutanyoe lé Nabi Muhammad. Seumayang, dasar seumayang ka lheueh na. Geusempurna di Muhammad, geupeugah isyarah Nabi Isra Mi'raj. Geupeugah isyarah berarti geuék Nabi keudeh u langét bak Suratul Muntaha. Jadi gak teurimong geupeusempurnaan seumayang limong boh watée geujok geutanyoe keu umat Muhammad uroe nyoe. Maka Nabi, karena sayang keu umat, karena umat Nabi Muhammad uroe nyoe, mukjizat Nabi adalah Al-Quran, karena ubena Zabur, Taurat, bunoe Injil kembali lam Al-Quran, maka Nabi geusempurna geutanyoe, ibadat geutanyoe uroe nyoe limong boh watée. Karena nyoe limong boh watée nyoe teumpat beudialog geutanyoe, berarti luhô, asa, maghrib, isya, suboh, inan keuh geutanyoe bunoe bak dasar wujud droe asli bunoe. Bak Nabi Ibrahim pih wujud ilmu nur syuhud, bak geutanyoe berarti nyoe inoe wadi, mazi, mani, manikam, alian ahdiyah, wahdah, wahidiyah, alian air, api, angin, tanah, alian nyawöng ngon tuboh, sifat jamal dan jalal. Karena Muhammad nyoe mulia, maka geusempurna geutanyoe mandum keu umat Muhammad. Teumpat beudialog nyoe limong boh watée, daim kaim serta Allah, hai maujud illallah, kembali kepada alam yang sebenar-benarnya. Adapun bermula menyembah Allah, Memuji Allah adalah atas kenal mengenal yang dikenal. Beubeutôi-beutôi beumeungeunal, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sibarang gasoe mengenal dirinya, maka niscaya mengenal Allah. Jadi, bah seumayang beutôi ridho tu. Puji memuji, yang dipuji siapa? Ha, yang tapujoe soe, yang disembah Maha Suci, yang menyembah suci. Akulah buah persembahan, aku salat, Muhammad imam, zat kiblat, sifat yang pandang. Jadi, beubeutôi-beutôi dan sembah Allah. Jadi, taufana bin Syekh, fufana bi Rasul, fufana billah. Ha, jadi, geutanyoe keuh nyan dan mengucap seulaweuet, beubeutôi-beutôi tawasul geutanyoe. Bunoe tawasul, beubeutôi-beutôi tanyoe, ha, mengucapkan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memakna beumuphom beutaturi hakikat droe teuh. Allahumma salli wa sallim bunoe wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwali. Fil awwalin. Jadi, beutôi-beutôi geutanyoe Muhammad, Muhammad awai. Nurani. Muhammad baten, Rabani. Muhammad akhir, Ruhani. Muhammad zahir, Insani. Peuet boh Muhammad. Muhammad awai, Muhammad akhir, Muhammad zahir, Muhammad baten. Nyang keu geutanyoe cit. Wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Meunyoe tapuwoe abéh keupada Allah keu zat, wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin, beumakna zat adiyah nyang awai, zat adiyah nyang akhir, zat adiyah nyang zahir, zat adiyah nyang batin, meusapu tan geutanyoe. La haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Jadi, nyang keuban makna muphom dalam seumayang geutanyoe, taseurahkan diri geutanyoe, beubeutôi-beutôi tanyoe. Jadi, limong boh watée bak geutanyoe nyoe untuk tanyoe seurahkan diri geutanyoe. Ha, jadi taseurahkan diri deungon la qadirun, la muridun, la alimun, la hayyun, la sami'un, la basirun, la mutakallimun. Óh lheueh nyan taék bak makrifah, hayyun zat Tuhan, alimun zat Tuhan. Óh lheueh nyan qadirun, muridun zat Tuhan, qadirun zat Tuhan. Óh lheueh nyan sami'un zat Tuhan, basirun zat Tuhan, mutakallimun zat Tuhan. Nyang geukheun seumbahyang, ya. Ka trok bak hakikat geutanyoe kheun muntahi. Ya, nyan bah seumayang, bah mupat teuntang seumayang limong boh watée tanyoe asal seumayang. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, nyang geukheun pusaka 16 bunoe, pusaka 16 daripada Allah, langkah, rezeki, pertemuan, maut. Oleh nyan pusaka bak Nabi, wadi, mazi, manikam. Dah taulang bak umpan. Oleh nyan pusaka bak ayah teuh, otak, kulit, tulang, urat. Oleh nyan pusaka beuti bak ma teuh, darah, daging, rambut, kuku. Ka leungkap bak tuboh tanyoe beuti 16 boh pusaka, bahan baku bak tanyoe. Ka jadi tuboh tanyoe insan kamil, ka sempurna tuboh. Ha, tuboh minha mindai. Jadi, meunyoe ka sempurna tuboh dan tuboh Muhammad, geutanyoe Muhammad nyoe geukheun aleh Allah. Alif A, Allah. Nama isim, isim zat. Di sinan meuhimpon jinéh asma deungon sifeut. Soe nyang tilék deungon zihin bak isim nyan, nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Jadi, nyang geukheun makna uroe nyoe alif Allah, alif rahasia, meumakna alam lauhut. Rahasia kita adanya di kosong, sehingga nabi ngon wali tidak mengetahui tentang asal Allah. Jadi, ba isyarah biha, makna biha nyoe baik tu Tuhan nyang meusipeut deungon jamil keuelokan hana bandengan tauladan meutapeusa. Seukali-kali Maha Suci tu Tuhan Esa. Nyan kheun ba. Ba nyoe beureukat Nur Muhammad, Ilahi bihormatin Muhammadin alaihi salam, ya Allah. Jadi, ba nyoe keuh makna ba nyoe isyarah biha baik Tuhan, nyang meusifeuet deungon jamil keuelokan, hana bandengan tapeusa, hana bandengan teuladan meutapeusa. Karena tempat contoh teuladan. Sekali-kali Maha Suci Tuhan Yang Esa. Ta isyarah taubat bak Allah, segala dosa zahir batin woe bak Tuhan geutanyoe hamba. Tameunyesal droe teuh nyang peue buet-buet nyang hana seuroka, nyang hana muphom tanyoe beuti. Jadi tanyoe peukheun makna taubat nasuha, geutanyoe takeumbali kepada untung baik. Jadi peue nyang beuet hana gét uroe nyoe beuti nyang seuroka, beuti nyoe tapeugét muphom jih. Nyan kheun taubat. Bék lé beuti tanyoe, dan isyarah latih nyoe taneuk keumbali buet hana gét. Makna taubat beuti nyoe, ta isyarah geutanyoe makna jih takeumbali keupada untung baik. Nyang taubat kheun. Sabab tanyoe isyarah taubat bak Allah segala dosa zahir batin woe bak Tuhan geutanyoe hamba. Jih nyang keuban makna ta tawakal Nur Muhammad, Ilahi bihormatin Muhammadin alaihi salam, ya Allah. Sabab alif Allah, ba Muhammad, ba nyoe sifeuet jamil, keuelokan. Meunyoe ta Adam, Adam geupeutreun donya geuyue taubat, tawakal Nur Muhammad ta, tawakal Nur Muhammad Ilahi bihormatin Muhammadin alaihi salam, ya Allah. Nyang geukheun ta. Sabab nyoe tawakal. Geuyue taubat. Geupeutreun nyang donya tanyoe geuyue taubat. Dasar Adam meudeh madang syeuruga, kana pajoh boh khuldi bunoe. Ngon Hawa, maka tutôp hijab 70 ribée hijab. Maka bék kuto syeuruga dalam meudeh. Geupeugah ngon Quran, bék kuto syeuruga, kana syeuruga hana kuto, maka geuyue trôn donya itu taubat, kana ka meudosa geukheun. Makna kana kotoran Adam pajoh boh khuldi. Maka geupeutreun keunoe nyang donya nyoe, geutanyoe geuyue taubat. Yue peugleh droe teuh takhalli, tahalli, tajalli. Nyang keuh makna geupeutreun nyang donya nyoe geuyue taubat, siat geuyue peugleh droe, tateut droe di donya nyoe. Meumakna nuraka. Tamucab dua kalimah syahadah beubeutôi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Taikrarkan dengan lidah, tasyrikkan dengan hati. Nyan makna tawakal. Meunan cit tawasul, tahadiah doa keu Rasul. Sikrek Fatihah, tanyoe peugah hubungan keu Rasul, keu Nabi, keu wali, keu aulia, syuhada, salihin. Maka hablum minallah wa hablum minannas. Nah, hubungan tanyoe dunia akhirat. Óh lheueh nyan sa, makna sa nyoe sawaba, beuthat. Jadi meunoe makna sa nyoe, sabit Nur Muhammad Ilahi bihormatin Muhammadin alaihi salam, ya Allah. Geukheun teuh alif Allah, ba Muhammad, ta Adam. Sa nyoe ata sot, meumakna sabit, tetap. Sabit, sabitah. A'yan sabitah, asma Allah, Nur Muhammad. Jadi, watée alif ba ta sot, geukheun alif ba ta sot, ata sot kembali kepada Allah. Sabit dan puwoe bak Allah. Jadi, puwoe teuh sabit Nur Muhammad Ilahi bihormatin Muhammadin alaihissalam, ya Allah. Puwoe teuh bak sot keudeh tanyoe, alif ba ta sot. Jadi, ho nyang tajak, oh nan tajak geupeutreun tanyoe, woe bak Allah cit. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, geupuwoe bak sot sibak Allah. Jim jamaah Nur Muhammad Ilahi bihormatin Muhammadin alaihissalam, ya Allah. Jadi muphom inoe geutanyoe meumakna jim jamaah, beujeuet keu jamaah Nur Muhammad. Bék geutanyoe jeuet keu jamaah nyang hana beutôi, itikeuet nyang hana gét, amarah lawamah mulhamah. Jadi beujeuet jamaah Nur Muhammad Ilahi bihormatin Muhammadin alaihissalam, ya Allah, geutanyoe keumbali bak Nur Muhammad nyang ka mulia lagée huruf Al-Quran, alif ba Nur Muhammad sampai wassalamu, keumbali keupada geutanyoe, keupada alam seubenar-benar jih, ya. Óh lheueh nyan kha nyoe makna kha Khalifah Nur Muhammad Ilahi bihormatin Muhammadin alaihissalam, ya Allah. Alaihissalam, ya Allah. Geutanyoe khalifah, meumakna khalifah tuboh gata. Khalifah Nur Muhammad. Ilahi bi hurmatin Muhammadin alaihi salam, ya Allah. Peue nyang geupeugah huruf Quran bak tuboh tanyoe mandum isyarah beujeuet khalifah. Beujeuet keu tuboh nyang sempurna, geukheun insan kamil, geutanyoe teurimong peurintah, bi peurintah, beumalem beuadé beubeureukat, beumalem beuadé beuseulamat iman, meumudah rezeki, ureuëng kafé beutem tamong Islam. Geukheun khalifah teurimong peurintah, bi peurintah, meudoa geutanyoe beuseulamat iman, meumudah rezeki, ureuëng kafé beutem tamong Islam. Geukheun khalifah. Dai itu zikir, memakna zikir. Zikir sabe-sabe. Ha, dai. Meunyoe dai, zai, zikir. Meunyoe dai, dalil. Maka geutanyoe geupeugah dai bak tuboh tanyoe huruf Quran, dalil Nur Muhammad, Ilahi bi hurmatin Muhammadin salam, ya Allah. Sabab huruf bak tuboh tanyoe min ha min dai bak tuboh tanyoe nyang keudali bak tanyoe. Mandum na dali Nur Muhammad, Ilahi bi hurmatin Muhammadin alaihi salam. Ya Allah, mandum-mandum mata nyang kana dali bak tanyoe, kana khalifah bak tanyoe, kana tawakal bak tanyoe, kana beureukat bak tanyoe, kana awai Nur Muhammad bunoe ka mulia bak tuboh tanyoe, maka sampoe sempurnaan tanyoe deungon iman geutanyoe bunoe. Taisyarah droe lam puta Allah, lam Baitullah geukheun. Nyang geukheun dai. Ho taneuk peungeut uroe nyoe mandum kana dali bak tuboh tanyoe. Sabab dasar uroe nyoe ka lheueh peugah Adam huruf raya, aleh, dai, min. Allah dalil Muhammad bak tanyoe ka lheueh na. Hana pat teumeuet. Sabab ka lheueh geuikat Allah Taala deungon tuboh Nur Muhammad tanyoe. Peue nyang teupeulaku mandum geuteupeue. Kana na dali bak tuboh tanyoe mandum. Hana pat teumeuet. Dali keu gét na bak tanyoe. Meunyoe tapeuteubiet dali keu hana brok tanyoe, dali keu brok. Beuti tanyoe untung jahat, na malaikat mungkar, ka tatuléh nyang brok. Mungkar bak tanyoe, peue beuet nyang brok bak tanyoe, nyan keuh mungkar. Meunyoe dali tanyoe keu beutôi bunoe, peue nyang beutôi nyan atif, eh? Ah, beuti nan tuléh nyang beutôi. Rapet ka até tanyoe. Meunyoe tatuléh beuti rapet tanyoe, beuti ngon daweuet itam, ka itam. Meunyoe tatuléh Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, gét. Ha, jadi maka mandum isyarah huruf Quran bak tuboh tanyoe, isyarah keupada woe Nur Muhammad, woe bak tuboh khalifah, woe bak tuboh Nur Muhammad geutanyoe nyang mulia bunoe. Óh lheueh nyan zikir, beumakna zikir Nur Muhammad Ilahi bi hurmatin Muhammadin alaihi salam, ya Allah. Karena bak tuboh tanyoe mandum-mandum ka lheueh meuratéb zikir, karena zai. Zikir Nur Muhammad Ilahi bi hurmatin Muhammadin alaihi salam, ya Allah. Ka geubri hak Allah Taala bak tanyoe mandum-mandum, man lhèe ploh boh huruf bak donya nyoe, mandum dimeuratéb, dimeuzikir, Habib, mandum na. Habib keu ha, Habib Nur Muhammad Ilahi bi hurmatin Muhammadin alaihi salam, ya Allah. Ah, mandum ka lheueh na leungkap bak tanyoe, bak tuboh tanyoe mandum-mandum. Geutanyoe ka geupeuratéb lam darah tanyoe mandum, lam jantong tanyoe. Maka tanyoe tasyukur nikmat iman dan nikmat Islam bak tuboh tanyoe. Beuti Allah ka geujaga geutanyoe, geupeuduek malaikat bak tuboh tanyoe, malaikat 10. Allah ka geujaga tanyoe, geupeuduek sahabat bak tanyoe 44 droe sahabat kheun ahli jeumaat. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar. Ha, geupeuduek lom tanyoe beuti imum peuet bak tanyoe, Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali. Geupeuduek bak tanyoe Jibrail, Mikail, Israfil, Izrail. Ha, geupeuduek uroe nyoe bak tanyoe lé Allah beuti nama teunayah. Ha? Ha, geupeuduek bak meunan tanyoe na rasul, na nabi, na wali, na aulia. Geupeuduek geutanyoe beuti lé nabi na keuh lam masjid, ha? Masjid geuyue peugah masjid teumpat dasar geutanyoe, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjid Aqsa, peuet boh masjid. Meunan si langét geupeuduek isyarah geutanyoe, Baitul Ma'mur, Sidratul Muntaha, Aras Kursi, Lauh Mahfud. Maka keudali leungkap bak tuboh geutanyoe, geuboh nan geutanyoe Adam, Allah dalil Muhammad. Jadi geuboh geutanyoe Adam, geuboh nan Adam, Allah dalil Muhammad. Karena hakikat Adam nyoe wahidiyah, Adam asma bunoe wahidiyah, diri sebenar-benarnya diri. Wahidiyah, diri sebenar-benarnya diri, ahdiyah, wahdah, wahidiyah. Diri sebenar-benarnya diri, wujud ilmu nur syuhud. Ha, karena seumayang bunoe, teubiet rakaat seumayang Nabi Ibrahim. Óh lheueh nyan waddi mazi manika. Ka teubiet seumayang Nabi Nuh. Peue kheun seumayang asar. Nyoe nyang kan? Óh lheueh nyan beuti, óh lheueh nyan Maghrib. Ahdiyah, wahdah, wahidiyah. Iteubiet Nabi Musa. Óh lheueh nyan Iteubiet lé inoe. Nabi Isa, tanah, air, angin, api. Geukheun teuk, diri sebenar-benarnya diri, wujud, ilmu, nur, syuhud. Ya, deuh. Ahadiyah, wahdah, wahidiyah, tamong bak Nabi Musa. Wujud, ilmu, nur, syuhud, tamong bak Nabi Ibrahim seumayang. Ya, waddi, madzi, mani, manikam, tamong bak Nabi Nuh. Ya, tanah, air, angin, api, tamong bak Nabi Isa. Nyawöng ngon tuboh na kheueh Nabi Adam. Maka leungkap dan sempurna bak Nabi Adam, geupeuudeb Nabi Adam nyawöng ngon tuboh. Deungon hayyun zat Tuhan udeb Nabi, maka geupeuduek bak tuboh tanyoe ka jeuet geupeuduek ka udeb. Karena ya, nyawöng baru na tanyoe tanggong jaweueb. Nah, hana nyawöng hana tanggong jaweueb tu ya. Hayati zat Tuhan. Kamoe ho. Otak, kulit, tulang, urat. Ha, ka geusangkot ata mak ayah, darah, daging, rambut, kuku, ata mak teuh leungkap dan sempurna. Geukheun nyoe mandum-mandum tanyoe pusaka 16. Kana bak tuboh geutanyoe. Óh lheueh nyan, Nabi 25 bak tuboh geutanyoe. Hana jiôh ngon tanyoe. Rasul 313 droe bak tuboh geutanyoe. Hana jiôh ngon tanyoe. Nabi 124.000 hana jiôh ngon tanyoe. Geukheun lé Allah, Allah beufeureuman, peue geukheun, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Apabila itanyong hamba kah, hai Muhammad, ka peugah lôn toe ngon jih. Meunyoe Allah toe, Muhammad toe, Nabi toe, wali toe, aulia toe, fil haqiqati illallah mandum-mandum. Karena hana jiôh ngon Allah, maka malaikat pih hana jiôh ngon tanyoe. Maka tanyoe hana jiôh ngon Allah, maka nabi dan wali hana jiôh ngon tanyoe. Maka peugah hubungan dengan tarekat tanyoe. Hadiah doa tanyoe keu rasul, keu nabi, keu wali, keu aulia, syuhada, shalihin. Nyang keuh nyang muphom geutanyoe nyoe. Jadi nyang keuh nyan kheueh makna tatamong lam sembahyang. Nyoe bah sembahyang, tapi hakikat sembahyang. Bunoe cara niat sembahyang. Lafai niat sembahyang, nyoe tapeuduek droe teuh lah sembahyang. Jadi tamuphom tanyong tanyoe bak Nabi, bak Allah, bak ma teuh yah 16, 16. Tapi keturunan nyang sah geutanyoe, ka taék keturunan nyang sah. Teuh keturunan nyang sah, Ahdiyah, Wahdah, Wahidiyah. Nyan hana meuketurunan rot donya. Nyang taseutôt geutanyoe keturunan nyang sah. Awaluddin makrifah Allah. Ka awai geupeumakrifah Allah geutanyoe ideh lam kuta Allah. Dudoe geupeusyariat geutanyoe ideh donya. Ta isyarah bak awai geupeumakrifah, awai Nur Muhammad. Nyan awai syariat ngon hakikat. Awai hakikat. Nyang keuh beu tateupeue tanyoe watée geupeutrön donya uroe nyoe, geupeutrön Al-Quran keunoe geutanyoe lé Nabi, supaya geutanyoe bak cok nyang makrifah nyang awai. Sigohlom tanyoe taibadat bak syariat uroe nyoe, ka lheueh ibadat nur geutanyoe ideh bak Lauh Mahfuz. Karena bak Lauh Mahfuz, sigohlom na alam nyoe 1000 thon, karena Yasin wal Quranul Hakim. 1000 thon ka lheueh na geutanyoe Muhammad bak ideh Lauh Mahfuz. Dudoe ka lheueh na 1000 thon geutanyoe ka lheueh na bak Lauh Mahfuz, bak Azali Allah, bak Nur Muhammad. Geupeuduek bak sifeuet Muhammad bunoe, baru geupeugét alam dunia nyoe, geupeugét nyang kana 1000 thon alam dunia nyoe, baru geucok tanah, air, angin, api, geupeugét Adam geupék-pék. Nyang peureunah tanggong jaweueb donya ka geupék-pék Adam nyoe. Geuboh teuh akal, pikiran, peundengaran, angan-angan, ciuman, roh. Ah, kana roh, ka wajéb, kana ya, nyawöng ngon tuboh, kana akal. Geukheun tanyoe mumba, ka bungbalek tanyoe, beujeuet dan menyampaikan. Nyang keuh keturunan nyang sah, ka awai geupeugét lé Allah Taala, geutanyoe lam kuta Allah, lam Baitullah ideh, 1000 thon sigohlom alam dunia nyoe. Geukheun teuk Yasin wal Quranul Hakim. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Yasin, salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin fil awwalin. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Nyang keubah. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Yasin, salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin fil akhirin. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Geupeugah, "Ya Rabbi, salli alaihi wasallim." Awai that kali geupeugah tanyoe ideh bak Nur Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Nyang empat nyan. Jadi ka wujud sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan ni rahmatan lil alamin. Watée tawoe keumbali ideh, ta isyarah woe. Woe sikali lheueh geupeuduek, tapi isyarah. Man tapeugah sang tawoe, sang buet tanyoe woe. Rupanya ka lheueh geupeuduek lé Allah. Di sinan keuh teuduek, di sinan keuh teudong, itikeup baka, meukueng banyak, meureubek punya, putéh geumilang, trang meuneurang, hu cahya limpah. Di sinan teumpat ijazah guru, di dalam nur poku nyang esa, wujud asli, wujud idafi, roh idafi teumpat ida, tanyoe. Tanyoe Muhammad nyoe taduek bak tauhid. Tauhid teumpat berpijak nur Muhammad. Maka Allah itu suatu nama untuk mengenal zat, alamat nyan. Gampông tanyoe tanoh tauhid kekal, keu alamat geupeugét kunhi sifat Muhammad. Sedangkan zat nyoe hana tanoh. Zat nyoe mutlak. Tiada dalam alam, keluar alam, kon bak zihin, kon bak kharit, kosong. Rahasia adanya, itu zat. Sehingga Nabi ngon wali tidak mengetahui tentang asal zat Allah. Nyan ada keturunan nyang sah. Dah keturunan nyang sah, kuzahirkan diriku untukku pula. Ahdiyah, wahdah, wahidiyah, wa baton. Oleh nyang geupeutreun Muhammad awai, Muhammad akhir, geupeugah nyoe, wal awalu wal akhir wal zahiru wal batin, Muhammad awai, Muhammad akhir, Muhammad zahir, Muhammad batin, geuisyarah geutanyoe geupeugah tanah, air, angin, api bak donya Adam. Nyoe Muhammad cit. Ka akhir, zahir Muhammad insani. Teuma ideh mutlak. Bila geutanyoe hana geupeutreun lam donya, nur geutanyoe ka keu ideh pasan. Na desya. Na teupeu-teupeu sah. Oleh karena geutanyoe geupeutreun lam donya nyoe, geupeutanggong bak Adam, bak tanah, air, angin, api, geuboh akai, geuboh pikiran, geuboh rahasia Allah. Al-insanu sirri wa ana sirruhu. Insan rahasia lôn, lôn rahasia insan. Maka geutanyoe wajéb tanyoe tawakal Nur Muhammad Ilahi bihormatin Muhammadin alaihi salam. Ya Allah, nyang geuwajéb tanyoe. Wajéb geutanyoe woe bak sot. Alif ba ta sot. Woe bak sot. Si isyarah bak sot. Karena geutanyoe adalah mandum-mandum nyang lahé uroe nyoe donya, zat, sifat, asma, af'al, mauhibnya Allah bak tuboh tanyoe. Af'al maghaib kepada asma, asma maghaib kepada sifat, sifat maghaib kepada zat. Pat lah. Nah, hana kan? Meunyoe hana zat Tuhan, ka hana tanyoe. Karena geutanyoe beutandakan bukti bak tuboh tanyoe Adam meunoe, keudali na Tuhan. Allah dalil Muhammad. Karena geupeudali bak Muhammad geutanyoe, maka dan contoh teuladan bak Muhammad paling rayeuk. Hana taeu alam donya nyoe, hana taeu laén, taeu bak tuboh droe teuh bahwa tanda bukti na zat Tuhan. Karena ka geuzahir geutanyoe insani, leungkap dan sempurna bak tuboh geutanyoe karena rahasia Tuhan. Hu, hu, Allah zat, Allah sir aku. Hu, hu, Allah sifat, Allah nyawa aku. Hu, hu, Allah asma, Allah até aku. Hu, hu, Allah af'al, Allah tuboh aku. Hu menyala-nyala kalimah hu, menyala-nyala isim jalalah nama Tuhanku. Limpah cahya nur jeujeub anggota, berkat kuramat isim laqad ja'akum, ya. Kan berkat kuramat isim laqad ja'akum, karena kepada Rasulullah. Berkat kuramat isim laqad ja'akum, tumpui yang tajam tawa yang bisa. Isim jalalah kalimah thayyibah, tuboh yang sah alif lam lam ha. Urat bék putôh, tuleueng bék patah, asoe bék beukah, kulét bék luka. Allah neutulông Muhammad jak bantu, malaikat ampuhu jeujeub anggota, daim kaim serta Allah. Hai maujud illallahu. Nyan soe mandum. Nyang keujeuet malaikat bak tuboh tanyoe meupeuliharakan Muhammad. Malaikat ampu mandum peulihara tanyoe. Karena asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dibukakan Allah pembendaharaan Nabi, dibukakan Allah pembendaharaan Allah, dibukakan Allah pembendaharaan Nabi seperti langit dengan bumi, seperti nyawang dengan badan. Hai sahabatku, di dalam wadi, mazi, mani, manikam, lam tuboh Adam anggota tujoh. Aku bangkit lahmu dalam darah, dalam urat, dalam jantung, dalam hati. Bangkit beusare jeujeub anggota. Aku bangkit lahmu dengan ma'rifatullah. Aku bangkit lahmu dengan ma'rifah kalimah la ilaha illallah. Nyang keu darah tanyoe, jantung tanyoe, mandum meuratéb hana piôh. Karena pakon nyang meugerak itu rahsia Tuhan ka geuboh ikatan geutanyoe, hubungan geutanyoe dengan Allah. Hablum minallah wa hablum minan nas. Geupeuduek malaikat 10 bak tuboh geutanyoe. Geukheun lé Allah, ba, Allahu ya Habibun, Habib Nur Muhammad Ilahi bihormatin Muhammadin alaihi salam. Ya Allah, Allahu ya Habibun hayyati hayyatullah wujud. Ya Ruhul Idhafi ila Nafi, ya Ruhul Bakti ila Munfi, ya Ruhul Qudus ila Isbat, ya Ruhul Haq Allah Musabbit. Asyhadu an la ilaha illallah. Wujud, ya Ruhul Idhafi ila Nafi, ya Ruhul Bakti ila Munfi, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu birahmani, allamani, alim Allah, syahu zahir neubri, nur tajali, madahin Allah. Nyan idéh kan tajali. Allahu birahmani, allamani, alim Allah, syahu zahir neubri, nur tajali, madahin Allah. Ha, ya. Jadi, ka lheueh geuhira geutanyoe idéh bandum bak Lauh Mahfuz lé Allah hira. Birahmani, allamani, alim Allah. Syahu zahir neubri, nur tajali, madahira Allah. Mandum ka geuseudia lé Allah Taala, ka geuhira geutanyoe paleng mulia. Ya, lé Allah Taala. Ya, geutanyoe. Allahu ya hafadni iradati iradatullah. Syahu zahir neubri. Aku kembali dalam hu Allah. Nyang geubeurkeundak Allah geupeuduek bak droe, bak sifeuet nyang mulia bunoe. Geutanyoe Adam nyoe, Adam Asma ka geuhira lé Tuhan cit lam kuta Allah. Allahu ya hafadni beuti iradati iradatullah syahu zahir neubri. Adam, aku kembali dalam hu Allah. Allahu ya hafadni kudrati kudratullah. Nur nyang berdiri umat neubri neutulông, ya Allah, mandum geutulông keudroe geuh, kekuasaan keudroe geuh. Karena mandum ata Allah mandum. Allah alfu illallahu, Allahu ya alfisi nyang suci. Allahu ya hafadni geupeugah, kudrati kudratullah. Cahya nur nyang berdiri umat neubri neutulông, ya Allah. Allahu ya hafadni, sama'i sami Allah, teudong hu nyang berdiri. Aku kembali dalam hu Allah. Mandum-mandum geupeudong hu Allah, maka deuh tadeungoe geutanyoe. Ka geupeusangkot, ka geupeudaklok, maka deuh tadeungoe sama'i sami Allah. Allahu ya hafadni, basari basir Allah. Nur nyang terhenti teudong hu bak hu Allah. Maka geuikat Allah Taala geutanyoe, geupeusangkot geutanyoe, geuikat geutanyoe ngon malaikat, geupeusangkot Allah Taala basari basirullah. Maka deuh takalon tanyoe deungon rahsia Tuhan bak tuboh tanyoe. Meunyoe tanyoe kalon deungon tuboh manusia nyoe adalah onan-onan. Tuboh baharu, mata baharu. Meunyoe ka geuikat ngon hu Allah, ka geupeutaklok, ka geupeukait, maka basari basirullah. Basirun zatu Tuhan. Allahu ya hafadni kalama kalamullah. Syahu zahir neubri. Adam kembali dalam hu Allah. Adam kembali dalam hu Allah. Nyang ka abéh kan? Adam kembali dalam Allah. Allahu ya hafadni kalama kalamullah. Syahu zahir neubri. Adam kembali dalam hu Allah. Neutulông ya Allah, neutulông ya Nabi, neutulông ya Ali, poku ya Allah, nurani nama hatiku. La ilaha illallah nama kutaku. Kutaku Muhammad seulimbut, Allah guruku nyang sah di hadapanku. Soe nyang lintang, soe nyang lintah, hanco bicah dum lat batat. Martabat tujoh dalam tuboh, hareuem ka pajoh dum lat batat. Hu hu Nur Muhammad, nyawöng aku Nur Muhammad, nyawöng aku syai'un nuktah sifatullah Nur Muhammad. Hu hu Nur Muhammad, tuboh aku Nur Muhammad, tuboh aku a'yan sabitah asma Allah Nur Muhammad. Hu hu Nur Muhammad, tuboh aku Nur Muhammad, tuboh aku a'yan kharijah af'alullah Nur Muhammad. Hu hu Nur Muhammad, tuboh aku Nur Muhammad. Nibak Allah sinan limpah dum lat batat, Iblis, syaitan, jin, hewan, bék kalawan Nur Muhammad. Abéh sinan droe keu lahé, hanco ban ié soe nyang khianat. Bék syok sangka kah ngon waham, nyoe keu uréh-uréh Muhammad. Soe nyang beunci uréh ku nyoe, jin ngon insan kah dalam hat. Uréh ku nyoe meunyoe ka beunci jaroe ngon gaki malaikat ikat, malaikat peuet sinoe sajan neusanggaran badan ku, badan Muhammad. Lagée-lagée keudroe geuh. Nabi dan wali sajan sinoe neukawan nyoe uréh Muhammad. Umar, Utsman, Ali sajan neusanggaran uréh Muhammad. Beureukat kuramat martabat tujoh, nyawöng ngon tuboh, si Zainuddin peuseulamat, Zainuddin ain sabitah asma Allah Nur Muhammad. Hakikat droe dipeuseulamat tuboh ka? Rasa. Beureukat kuramat martabat tujoh, nyawöng ngon tuboh lôn peuseulamat. Beureukat kuramat martabat tujoh, hanco duroh soe nyang khianat, hanco langét, hanco bumoe dalam tuboh cit makhlok zat. Nyang keu makhlok zat Tuhan meudoe. Makhlok zat. Hu, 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 udeb. Hayyun zat Tuhan. Hu, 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 Allah, hu, Allah, hu, Allah, hu, Allah. Hayyun zat Tuhan, alimun zat Tuhan. Aliyan muridun zat Tuhan. Qadirun zat Tuhan, sami'un zat Tuhan, zat Tuhan. Basirun zat Tuhan, mutakalimun zat Tuhan, fil haqiqati zat Tuhan. Wallahu a'lam bisawab. Nyan lôn rhem dem, na muka rhem. Nyang leubeh donya lôn rhem, nyang meuratuh keudroe na upu. Ka jeuet. Jadi nyang maksud lôn peugah, tipe nyang tadi nyan. Apa hal nyoe bah jih, ya? Nyoe lôn syair nan nentu.